Сехет тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри алӑк тӑвакансемпе сӗтел-пукан кӑларакансем пӗр кластера пӗрлешесшӗн. 1871 ҫулхи кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче вулавӑш ӗҫченӗсем пӗрремӗш пуху ирттернӗ. Ҫак кунтан пуҫланать те Чӑваш наци вулавӑшӗн историйӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫӑвать, ҫулсем шуҫла. Кӗҫнерни кунччен ҫакӑн пек ҫанталӑк тӑрӗ. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Республика Пуҫлӑхӗ Ростех патшалӑх корпорацийӗн ертӳҫипе Сергей Чемезовпа тӗл пулчӗ. Вӗсем икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Паян патшалӑх корпорацийӗпе Ростехпа пуснӑ соглашени тӑрӑх, паллах, Чӑваш Республикинче эпир нумай япалана пурнӑҫа кӗртсе пыма ҫӑмӑллӑхсем илме пултарӑпӑр. Ку чӑн малтанах республика клиника больницине хӑвӑртрах туса пӗтересси. Ҫак объект пирӗн республикӑн аталанӑвӗн планӗнче тӑрать. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире чӑн малтанах мӗн парать? Ку ӗнтӗ ҫак пысӑк объектсене енчен те эпир хамӑр тӗллевӗн пурнӑҫа кӗртсессӗн 10 ҫул тата ытларах та туса пырӑпӑр сахалтан та. Вот концессипе тусассӑн, вот ҫакӑн пек пысӑк корпораципе тусассӑн эпир ҫак объекта 3 ҫулта туса пӗтерме пултарӑпӑр. Ку килӗшӳре ытти енпе ӗҫлесси пирки те палӑртнӑ. Республикӑри предприятисем ҫак пысӑк пӗрлешӳпе тачӑрах ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те асӑннӑ. Чӑн малтанах республикӑна кӗрекен тӗрлӗ ҫулсене автоматика енӗпе ӗҫлекен комплекссемпе тивӗҫтерсе чӑн малтанах пысӑк машинӑсене, фурӑсене пӑхса тӑрса вӗсене тӗрӗс ҫулсемпе ярасси. Мӗншӗн тесессӗн час-часах паянхи кун, шел пулин те, вӗсем Платон системине айӑкран каяс тесе пирӗн республика ҫулӗсемпе ҫӳресе вӗсене самаях вот, ҫӗмӗрсе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен алӑк кӑларассипе Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑнта. Сӗтел-пукан тӑвакансем те сахал мар пирӗн. Ҫак тытӑма малалла пӗрле аталантарма кластер тӑвас шутлӑ. Унпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 25 ытла пысӑк предприяти алӑк тӑвассипе ӗҫлет. Вӗсем ҫулталӑкне пӗр миллион ытла алӑк хатӗрлеҫҫӗ. Ку ҫӗршыври мӗнпур алӑкӑн 10 проценчӗ. Туса кӑларнӑ продукципе вӗсем республикӑна кӑна мар, Раҫҫейри чылай региона тивӗҫтереҫҫӗ. Ӗҫ калӑпӑшне тата ӳстерме май пур. Ҫак тӗллевпе кластер йӗркелеҫҫӗ те. Эпир, паллах, нумай енӗпе пӗринчен ӗҫе лайӑхлатма пултарӑпӑр, тепӗр енчен Раҫҫей Федераци бюджечӗнчен те пулӑшу илме пултарӑпӑр. Ҫак кластер ӗнтӗ ҫак пӗчӗк услампа ӗҫлекен нумай предприятин пӗр пек ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май парӗ. Ку ӗнтӗ вот кадрсене хатӗрлесси, тен, темле комплектующисенче пӗр ҫӗрте туса вӗсене йӳнетесси пирки, тен, хӑш-пӗр материалсене пӗрле пухӑнса илсе ӑна йӳнӗрех илесси пирки тата нумай ыйтусем ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелесе пыма вара себестоимостьне те пӗчӗклетме май парса пырӗ. Кластер йӗркелени ытти ҫивӗч ыйтусене те татса пама пулӑшӗ. Сӑмахран, оборудовани туянсан, ҫуртсене тӗплӗ юсасан, лизинг тӳлевӗсене ирттерсен тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма пулать. Кластер пайташӗсем ют ҫӗршыври куравсене хутшӑнма, продукци хаклавӗсене ирттерме пултараҫҫӗ. Кластера хута яма республикӑра пӗр чӑрмав та ҫук, палӑртать Чӑваш Республикин промышленность тата энергетика министрӗ Евгений Герасимов. Пирӗн производительсем ҫынсем пур, оборудовани пур. Кӑҫта сутма, мӗнрен тумалла, пӗтӗмпех тума пултараҫҫӗ. Пулӑшмалла эпир ҫӗнӗ оборудование илмелле, ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртмешкӗн эпир пулӑшса пыратпӑр вӗсене. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелекенсене, ӗҫре ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртекенсене республика малашне те пулӑшса пырӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин пур енлӗ аталану программинче культура тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Правительство ларӑвӗнче ҫак енӗпе тунӑ ӗҫсене тишкерчӗҫ, малашне пурнӑҫлама палӑртнӑ тӗллевсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Аталану программипе килӗшӳллӗн культура тытӑмӗнче 9 енӗпе ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе пырать. Пӗлтӗр ҫеҫ культура наци проекчӗ пулӑшнипе ял тӑрӑхӗсенчи культура ҫурчӗсемпе вулавӑшсене юсанӑ, 3 ҫӗнӗ культура вучахӗ хута янӑ. Пӗтӗмӗшле культура тытӑмне аталантарма иртнӗ ҫул 399 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫалхи чи пысӑк ӗҫсен шутӗнче оперӑпа балет театрне юсасси, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова. Ҫыхӑну технологийӗсем аталаннӑ тапхӑрта чылай пулӑшӑва пӗрлехи портал урлӑ илме май пур. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министрӗн ӗҫне пурнӑҫлакан Кристина Майнина палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫейре пӗрлехи портал урлӑ илекен пулӑшу калӑпӑшӗ ӳсмелле. Пӗтӗмӗшле халӗ патшалӑхпа муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсем паракан порталта социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 169 пулӑшу илме май пур. Вӗсенчен ҫӗрте пӗррӗшӗ регион шайӗнчи. 2024 ҫул тӗлне наци проекчӗ пулӑшнипе вӗсемпе онлайн мелпе тивӗҫтермелле. Правительство ларӑвӗнче ҫавӑн пекех хуҫасӑр чӗрчунсем валли Шупашкарта приют уҫасси пирки пӗлтерчӗҫ. Вӑл Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне проект ӗҫӗсене вӗҫлесе ӑна ҫӗклеме пуҫламалла. Кунта хуҫасӑр йытӑ-кушака сиплеме, Сериализацилеме мӗнпур майсем пулӗҫ. Пӗр вӑхӑтра приютра 600 пуҫ таран тытма пулӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсен кунне пысӑк савӑнӑҫпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарти Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ иккӗмӗш общежитие тӗп юсав хыҫҫӑн уҫрӗҫ кунта. Строительство ӗҫӗсем кунта вӗҫленнӗ. Сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ, вырӑн таврашӗпе тивӗҫтернӗ. Малашне пӗр пӳлӗмре икшер студент пурӑнма пуҫлӗ. Ку общежитире унччен сахалрах студентсем пурӑннӑ, халь улттӑмӗш хут тунӑ пирки 320 студента яхӑн пурӑнма пултарать. Студентсен шучӗ те ӳсет, пурӑнмалли условисем те лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Апат пӗҫермелли вырӑнсем те халӗ тирпейлӗ те хӑтлӑ. Общежитие 1962-мӗш ҫулта хӑпартнӑран кунта тӗплӗ юсав кирлех пулнӑ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 150 миллион тенкӗ яхӑн укҫа Мускавран илнӗ. Унсӑр пуҫне 10% пирӗн хамӑр университет хӑй шучӗпе. Кунта мӗн пур условисем студентсем валли туса панӑ. Ют ҫӗршывран килнӗ студентсем те пурӑнаҫҫӗ. Ытларах медицина факультетӗнче вӗренекенсем. Инвалидсем валли кунта лайӑх условисем туса панӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑха ҫирӗплетме те май пулӗ. Спортзал, кану пӳлӗмӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май парӗҫ. Эпӗ хама валли комната пӑхса хутӑм. Кунта ҫӗнӗ ремонт, паллах, тата питӗ аван спортзал пур. Ҫурт ҫӳллӗшӗ ӳснӗрен лифт вырнаҫтарнӑ. Сывлӑх енчен хавшак ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Вулавӑшра Wi-Fi ӗҫлет. Ятарлӑ пӳлӗмсенче тумтир ҫумалли машина та пур. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Дмитрий Салманов, Республика. 150 ҫул ӑслӑлӑхпа вӗрентӳ тытӑмӗнче паян ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Республикин наци библиотекинче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енри чи аслӑ вулавӑша наци библиотекине халалланӑ. Шӑпах ҫак куравпа наци библиотеки ҫавра ҫул ҫулталӑкне уҫрӗ. Библиотека даст возможность местному населению за мизерную плату. Бедным вообще бесплатно пользоваться книгами, журналами, газетами. 1871 ҫулхи пулӑмсене чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем чӗртсе тӑратрӗҫ. Библиотека уҫас ӗмӗтлӗ хастарсене вырӑнти влаҫ итлесшӗн те пулман. Вара вӗсем Хусана, кӗпӗрнаттӑр патне ҫыру янӑ. Телее, ыйту уҫӑмланнӑ. Хусан кӗпернинчи уес хулисенчен Шупашкарта кӑна вулавӑш уҫма пултарнӑ. 1871 ҫулхи кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче библиотека йӗркелекенсем пӗрремӗш пуху ирттернӗ. Ҫак кунтан пуҫланать те унӑн кун-ҫулӗ. Вулавӑшӑн сумлӑ ҫавра ҫулне библиотека ӗҫченӗсем ҫулталӑкӗпех уявлама палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, ака уйӑхӗнче ытти регионти чӑваш ялӗнчи вулавӑш ӗҫченӗсене пухса ятарлӑ семинар ирттерӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине упраса хӑварас ыйтӑва тимлӗх уйӑрӗҫ. Июнь уйӑхӗнче пирӗн форум пулать. Вӑл форума эпир 2 кун хушшинче ирттерӗпӗр. Раҫҫей Федерацийӗн регионсенчи библиотекарьсене чӗнсе, хамӑр республикӑри библиотекарьсене, наука, культура ӗҫченӗсене, общество деятелӗсене чӗнсе пысӑк форум ирттеретпӗр. Вӑл форумра эпир библиотекӑн паянхи пурнӑҫӗ пирки, ҫитес малалла планӗсем пирки калаҫса калаҫӑпӑр. Куравсем, семинарсем, тӗлпулусем. Ҫавра ҫула халалланӑ мероприятисем чылай. Вулакана илӗртме библиотекӑн вӑхӑт таппипе тан пымалла. Цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртесси анлӑ сарӑлнӑ паян. Ӗлӗк. тесен те йӑнӑш мар. Пирӗн компьютерсем ҫуккӑччӗ чи малтанах ӗҫлеме пуҫланӑ чухне. Халӗ вара эпир компьютерсемсӗр пуҫне мӗн тумаллине те пӗлместпӗр. Пӗтӗм пирӗн информаци электронлӑ каталогсенче, интернетра, сайтсем ҫинче пӗтӗм ӗҫ халӗ ҫак компьютерсемпе ҫыхӑннӑ. 30 ҫул ытла ӗҫлекен Галина Соловьева тӗрлӗ саманана астӑвать. Паян килте ларсах кӗнеке вулама пулать. Ҫакна тума наци библиотеки сайтне кӑна кӗмелле. Талӑкне ку мелпе вӑтамран 600 ҫын усӑ курать. Ҫӗнӗлӗхсене библиотека ӗҫченӗсем чи малтан алла илеҫҫӗ. Ку та ҫынсене вулавӑша илӗртме пулӑшать. Ҫакна тӗпе хурсан библиотекӑн пуласлӑхӗ пур, палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Чӑваш Республикинчи архитектура тата истори тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ ҫуртсене упрас енӗпе ырми-канми ӗҫленӗ Николай Муратов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Культура еткерлӗхне упрассипе ӗҫлекен патшалӑх центрне 27 ҫул ертсе пынӑ вӑл. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен мӑнастирӗ, Шупашкарти Сӑваплӑ Троица мӑнастирӗ, Кадомцев ҫурчӗ тата федераци шайӗнчи ытти палӑка ҫӗнетес тӗлӗшпе сахал мар ӗҫ тунӑ. Ҫавӑн пекех хаҫат-журналта ку енӗпе тӗпчев статйисем пичетленӗ, кӗнекесем кӑларнӑ. Николай Муратов 70 ҫулта пулнӑ. Чӑваш халӑхӗшӗн тепӗр пысӑк ҫухату кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче чӑваш тӗррипе пӗтӗм тӗнчене паллаштарма пултаракан ҫын Мария Симакова пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Мария Васильевна 86 ҫулта пулнӑ. Мария Симакова 1965-мӗш ҫулта «Паха тӗрӗ» фабрикӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта вӑл Екатерина Ефремова ертсе пынипе чӑваш тӗррин ӑсталӑхне алла илнӗ те ҫак самантран пурнӑҫ тӑршшӗпе аллинчен йӗппе ҫип яман. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫӗ пур хӑта ӗнтӗ ун. Но эп тӗрӗ ӗнтӗ самый, наверное, мӗнле калас, самый тӗп вырӑнне йышӑннӑ ман пурнӑҫра. Мӗншӗн тесен уже тӗрӗпе ӗҫлеме пуҫлани ман 55 ҫул. Пӗр пушӑ вӑхӑт та пулман ман, сая яман пӗр минут та. Пӗтӗмпех Ҫак ӗҫсем ҫине кӗртсе хунӑ ҫак вӑхӑта. Пирӗн халӑх ӑслӑ халӑх пулнӑ вӑл, тӑнлӑ халӑх, мудрый теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Вот ҫавӑнпа ҫак пирӗн пата ҫитернӗ тӗрӗсене ӑруран ӑруна куҫса пытсӑр вӗсем. Хӑйӗн ятне ҫӳле-ҫӳле ҫӗклесе пытсӑр. Хӑйӗн юлашки куравне вӑл Чӑваш тӗррин кунӗнче чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уҫрӗ. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫ йывӑҫҫисем, картина шайӗнчи калӑпӑшлӑ ӗҫсем, хӑйӗн ҫинчи капӑр тум йӑлтах маҫтӑр ӗҫне юратса, чунне парса тунине ҫирӗплетет. Пӗр ҫӗвӗ те ытлашши пулманни, кашни эреш хӑй вырӑнне тупни чӑнласах пысӑк шайри художник ӗҫӗ пулнине ҫирӗплетет. Ун пултарулӑхне Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ художникӗ, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх маҫтӑрӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсем парса чысланӑ. Паян ун ӗҫӗсем Раҫҫейри тата тӗрлӗ ҫӗршыври уйрӑм ҫынсен пуххисенче, ҫӗршыври музейсенче упранаҫҫӗ. Хӑй тӗрленисӗр пуҫне тӗпчев тата тӗрӗ вӗрентӗвне те витӗм кӳнӗ вӑл. Чӑваш тӗррин лабораторине ертсе пынӑ. Чӑваш Республикин наукӑпа методика центрӗнче методист пулса ӗҫленӗ. Сӑмах май, пирӗн телевиденин чӑваш тӗррине халалланӑ пуҫарӑвӗсене те хаваспах хутшӑнатчӗ вӑл. 55 ҫул чӑваш тӗррин аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ Мария Симакова. Юлашки ӗҫӗсенчен пӗри «Сурпан пӗрле» акци. Тӗрлӗ районти тӗрӗҫсемпе пӗрле сурпан пайӗсене тӗрленӗ. Сӑмах май, ҫак акцие хутшӑннӑ тата республикӑра пурӑнакан ӑстасенчен чылайӑшӗ шӑпах Мария Симаковӑн ӗҫӗсемпе хавхаланнӑ, унӑн ӑсталӑхне ӑша хывнӑ. Иккӗмӗш кун Чӑваш Енре ҫуркуннехи ҫанталӑк хуҫаланать. 36 ҫул каялла 1985 ҫулхи кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче 3 градуса яхӑн ӑшӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Паян кӑшт сивӗрех пулин те ура айӗнчи кӳленчӗксем пӗлӗтрен вара ҫумӑр тумламӗсем ӳккелеҫҫӗ. Анчах ҫӗрле ҫанталӑк 6 градус таран сивӗтет, ҫавӑнпа ирӗнне кӳленчӗксем пӑрпа витӗнӗҫ. Ҫурт тӑррисенчен хӗлӗпе пуҫтарнӑ юр ӳкме пултарать, ҫавӑнпа та автотранспорта ҫуртсен ҫывӑхне лартмалла мар. Юр ӳкме пултаракан вырӑнсенчен аяккарах утмалла. Паянпа ыран синоптиксем хӑрушлӑхӑн сарӑ тӗсӗ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ку пӑрлӑ ҫумӑр ҫума пултарнине ҫулсем пӑрлак пулнине пӗлтерет. Ирхине тӗтре карса илет. Кӗҫнерникунччен ҫакӑн пек тӑрӗ. Унтан 5-7 градус таран сивӗтӗ. Канмалли кунсенче кӑпӑшка юр ҫӑвӗ. Театр. Кунта чунпа канма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме май пур. Спектакльпе киленнӗ май унта янракан юрӑ-кӗвӗ авторӗ кам пулни пирки нумайӑшӗ шухӑшламасть те. Театр валли кӗвӗ хайласси вара хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Андрей Галкин композитор шӑпах ҫак енӗпе тӑрӑшать. Хӑйӗн 60-мӗш ҫуралнӑ кунне те вӑл театр сцени ҫинче ирттерчӗ. Пукане театрӗ композиторшӑн иккӗмӗш кил вырӑнӗнчех. Андрей Галкин кунта 1999-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Пукане театрӗнче ҫеҫ 68 спектакль кӗвӗленӗ. Ҫеҫпӗл ушкӑнпа та чылай ҫул ӗҫлесе пин-пин куракана савӑнтарнӑ. Вӗсем те пултарулӑх каҫӗнче илемлӗ юррисене шӑрантарса юбиляра саламларӗҫ. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Ун пек ырӑ ҫын, ун пек ҫын ҫине тарӑхма пӗлмен ҫын эп курман. Вӑл чӑнах та пурӑнать хӑйӗн кӗвӗ тӗнчинче. Нихӑҫан та вӑл тарӑхнине курман. Вӑл ӗҫне мӗнле кӗрсе каять, ӗҫрен тухаймасть вӑл. Эп тӑрантарсан шутлап ун пирки. Мӗнле-ха теп ҫав пӗчӗк ҫынра хӑйӗн мӗнле ҫӳллӗшӗпе пысӑках мар ӗнтӗ вӑл. Мӗнле-ха ҫавӑн чухлӗ кӗвӗ вырнаҫма пултарнӑ? Мӗнле вӑл ҫак ҫичӗ нотӑран ҫавӑн тӗрлӗ кӗвӗ кӑларса ҫынсене тӗлӗнтерме пултарать тесе. Андрей Галкин пукане театрӗпе ҫеҫ мар, тӗп хуламӑрти тата ытти регионсенчи театрсемпе те ӗҫлет. Оперӑпа балет театрӗнче лартакан «Аттила» тата «Хуркайӑксен ҫулӗ» балетсем валли кӗввисене хываканӗ шӑпах Андрей Галкин. Илӗртӳллӗ, илемлӗ, чуна тыткӑнлакан кӗвӗсем малашне те куракана савӑнтарасса шанаҫҫӗ уява пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Йӑх-несӗл шӑпи, пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки. Педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗн Инна Лялина ӳнерҫӗн пултарулӑхӗнче ҫак ӑнлавсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Халӑх юррин янравӗ курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртрӗ. Портрет, пейзаж, натюрморт хӑй ӗҫӗсене Инна Лялина тӗрлӗ жанрпа пурнӑҫлать. Ачалӑхра курнӑ илеме, чӑвашлӑх туйӑмне картинӑсем урлӑ куракан патне ҫитерет. Чӑвашӑн чӑн-чӑн чунлӑхне, ӑшне курса киленме пултаратпӑр эпир ҫак куравра. Кашни картинӑра унӑн хӑйӗн сӑнарӗ те пур, палӑрать. Хӑйне мӗнле тытни курӑнать, хӑй мӗн ҫинчен шухӑшлани, хӑйӗн шухӑшӗсене ӑшӗнче мӗнле пурӑнни ҫакӑ та палӑрать. Ҫав пулса иртнӗ пулӑма, ачалӑхне хӑйӗн картинӑсем витӗр кӑтартма пултарнӑ, пултарать. Ҫавӑншӑн эп ӑна питӗ тав тӑвасшӑн. Чӑваш сӑнне, чӑвашлӑхне, чӑваш халӑхне ҫавӑн пек хӑйӗн витӗр ҫавӑн пек кӑларса ҫавӑн пек кӑтартса пынӑшӑн питӗ савӑнап. Ниме, иртнӗ ӗмӗр юрри, сӑпка юрри тата ытти те. Куравра ӳнерҫӗн 30 ытла ӗҫӗпе паллашма пулать. Вӗсенче пуринче те пирӗн халӑхӑн шӑпи, пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки. Шӑнкӑр, шӑнкӑрми, шӑнкӑртатса та Пытари манӑн уҫӑ сассӑма ӳнерҫӗсем илеччӗр-и. Шупашкарта канмалли кунсенче пӑр ҫинче иртекен авточупӑвӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Раҫҫей кубокне илессишӗн 13 регионтан 47 экипаж кӗрешрӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче пухӑннӑ экипажсем темиҫе тапхӑрпа мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Унта ӑста спортсменсем тупӑшрӗҫ. Кунта маршрута хӑвӑрт тухни ҫеҫ мар, авариллӗ лару-тӑрӑва кӑларса тӑратманни, машинӑна тӗрӗс ертсе пыни те паха. Автомобилистсене куракансем хавхалантарни те пулӑшрӗ. Тутарстан, Самар облаҫӗнчен, Мускавран килнӗ экипажсем тӗрлӗ чупура мала тухрӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.